Danki pa a keda den nos sintonia i nos ta kontinuá ku nos notisianan di Boneiru. Relashoná ku e situashon ku ketu bai ta reinando pa ku e trahadornan di Selibon despues ku nan a demostrá nan malkontentu a opta pa kambia di sindikato ABVO pa AFBW. Señor Anselmo Pontilius ku ta mediador den e kaso aki ta duna su punto di bista pa ku e situashon. Na momento ku un dunador di trabou, un sindikato òf mas sindikato korespondé ku mediador di gobièrnu pa konvoká un referèndum, tin e lei i reglanan establesí i nos tin ku tene kuenta ku nan di akuerdo ku e regla i leinan establesí. Den e kaso ki bo a haña e sindikato AFBW ku ta e promé ku a manda un karta pa mediador di gobièrnu informando di nan petishon i despues bo a haña Selibon tambe komo dunador di trabou. Despues ku nos a komprendé ku gerensia a sinti ku e partidonan i nan no por a sali afó, pues gerensia tambe a pidi un referèndum kual e lei ta permití. E proseso a kuminsá forti ku na momentu ku nos a pone anunsio den korant, e sindikato, den e kas aki e sindikato, dos sindikato, AFBW i ABVO, a informá di nan desishon pa partisipá den e referèndum. Lei ta bisa ku nan tin ku informá por eskrito loke nan a hasi tambe. I na e mesun momento nan por manda nan lista di miembronan. Nos komo institushon ta haya e lista di tur trahadornan di e dunador di trabou ku nan funshon i den e proseso di referendum e managernan ta keda afó. Den un kaso manera di Selipan, nos a un lista ku 78 trahador den servisio ku tur nan funshon. Por lo menos sinku manager tin, anto e sinku manager ei no ta partisipá, pues bo tin 73 trahadó ku derecho di voto. Awa señor Pantiles, mi tin ku komprendé ora ei ku ta sindikato ABVO ku AFBW ta e úniko dos sindikatonan ku a inskribí pa partisipá na e referèndum? Esei ta korekto. Señor Pontilius ta splika ku awor e proseso ta bai sigui pa yega e fecha di e referèndum ku e trahadornan di Selibon a boga asina tantu p'e. E referèndum ta tuma lugá dia 22 di òktober 2022. Señor Pontilius ta splika tambe kon e proseso di referèndum ta bai di kual por tuma nota di 73 trahadó ku lo por bai vota. Awor e proceso lo sigui cana te ora cu yega e fecha pa e referendum tuma lugar. Y e referendum ei ta tuma lugar den dia, logico. E trahadornan tin derecho di haya liber cu pago pa bay atende e referendum. E trahadornan ta haya nan invitacion adelanta. Nan lo vota den e cas aki na e e awor aki na e oficina di SZW, si. Y nan lo haya nan invitacion, logico e sindicatonan, e dunador di trabou tambe ta wordo invita pa nan ta por lo menos cu un persona na mesa como observador di e referendum. Pues un proceso totalmente transparente. E trahador ta haya su boleto, e tin derecho di vota, e ta scoge for di un di e organisacionnan cu ta riba e boleto. I den caso ki nan na final di dia ta conta e resultado mesora, e partidonan presente ta haña e resultado mesora y logico e resultado tin cu bin por escrito y tambe publica den prensa etcetera. Awor señor Pontilius tin un bista caba di ki dia den e caso aki e referendum lo bay ta tumando lugar? Te ora ki nos tin 22 di oktober ku ta djabièrnè entre di dos i e primer dia si mi no ta ekiboká di un ora pa kuator pues tin sufisiente tempu pa mas ku 73 trahadó hasi derecho di voto pues durante e orario ei nan por hasi uso di derecho di voto. Awor si resulta ku durante di e orario aki tur hende ora e momento di sera urna nos bisa asina yega esunnan ku ta den rei pará wardando nan turno por hasi nan deposito di voto si ainda. Sigur, sigur. E ta igual ku den e proseso elektoral por ehempel di di Konseho Insular, e personanan ku ta den rei sigur sigur tin derecho i den kas ki ta fleksibel pasobra si tin un òf otro situashon ku por a sosodé bo tin ku tene kuenta ku esei, pero e trahadornan ku ta pará den rei tin derecho di emití su voto. Awe ta apertura di e di 54 edishon di Bonaire Regatta. E atardi a kuminsá ku e parti di inskripshon kaminda ku personanan ku kier partisipá na e kompetensia riba laman den e diferente kategorianan por a pasa i registrá nan partisipashon. Señora Lecenta Saragoza ta amplia. Bon, na nos bisa hopi trabou, mi por bisa no, pasobra esei ta kada kos ku bo hasi, tin hopi kos mará na dje, hopi kos pa tene kuenta kuné, i ya awor aki kaba nos inskripshonnan a kuminsá kaba i esei ta lokual ku nos ta premirá pa awenochi. Mas di grato ta bai tin e parti di e apertura ofisial. Públiko por yega kinanan pa esaki, parti pafó, paden, kon e tin ka den otro? Ya, nan por yega, pero nos ta limitá si ku e hendenan ku por drenta paden, anto esei ta promé, nos partisipantenan ta drenta promé, esei ta e lógiko, pasobra ta pa nan nos ta hasi el. Públiko por yega, niun hende no ta bisa públikonan yega, pero kòrda tene kuenta ku e aglomerashon esei no ta pèrmití, dus esei tambe lo wòrdu kontrolá pa via di outoridatnan. Despues di awe, mañan ta kuminsá ku e parti di kompetensia ta kuminsá na Sorobon ku nos chikitinnan. Sí, mañan mehenta mesora nos ta kuminsá nuebe ora ku e parti di reunion di kapitan pa e dies or ta e promé parti na nos bisa e promé kompetensia si tur kos bai kana bon anto te atardi ku Dios ke. Dia djesun ta bin playa bek, e ora ei publico por sinta riba malecon disfruta. Wak di djesun ku ta djaluna, eigenlijk djesun, djesdos, djestres ku ta djaluna djamars djarason, eseinan ta eigenlijk mará pa kitesurfing ku lo tuma lugá na Saliña. Esei tur kosnan ta depende di bientu di nan parti ku nan por pa nan por tin nan kompetensia. Si esei no ta e kaso, nan por kompetí sí un dia meimei di nos evento. Pero e lo wordo haci na nan site cu ta na Atlantis Beach. Anto bra eur djaweps dja bierne cu djasabra nos ta bek na cas di Regata cu Skal. Den caso aki Lisha microfono na abo pa invita tog nos comunidad pa bin disfruta de competencianan riba laman. Si, nos tin un malecon basta basta largo, dus bo por sinta na diferente area si bo ke disfruta di e competencianan cu tin den Bahia di Kralendijk. Dus mi ta invita e pueblo di Boneiru pa Ban bek den nos manera nos a kuminsá ku nos botonan den e bahia i nos por disfrutá di lokualnan ku tin, anto nos a traha duru pa pa e pueblo di Boneiru. Di akuerdo ku señora Patricia Hazel ku ta kordinador di Meldpunt Guiami pa loke ta e kantidat di 107 kasonan ku ya nan a atendé kuné i mirando e kantidat di habitantenan ku tin aki na Boneiru e kantidat di kasonan ta hopi. Awor esakinan ta hopi pa Boneiru of e ta tiki? Si bo wak como ta bisa e habitantenan ya di Boneiru anto e problematico di esei ta hopi pa Boneiru. Anto nos ta kere cu tin hopi mas ta sucediendo cu hopi hende no no ta papia over dje pasobra tambe tin berguensa ya cu e cosnan ta sucedi. Y algun nan ta bisa no nan sa unda pa bay. Pero tin un instituto awor aki, tin un un meldpunt ku bo por bin papia, bo por papia asta puntra advies serka nos, bo por papia anonimo tambe ku bo no ke nombra bo nomber pero bo ke haya un tiki advies kon pa deal, libremente yama nos pasa serka bin, ta niun problema. Pa instancianan antan tambe pa bisiñanan ku ta tene kos tambe bisa sa no Mi ta tene kosnan sosodiendo na otro kas ei, mi sa kiko mi tin ku hasi. Nos por guia bo ki bo por hasi den esei. Den e kaso aki nos sa nos ta den un pandemia di covid, esaki a afektá tambe pa loke ta bira e parti di violensianan domestiko en general? Dus nos kere ama verwacht tot e tempu ku nos ta tin ègt e lockdown ku nos lo haya hopi mas kaso. Pero ki nos a ripará ta despues ku e lockdown a wòrdu opgeef ora i e kasnan a drenta. Anto mi ta komprondé esei. Bo ta den lockdown, mi por bai bisa oke, mi ta bai mèldu òf mi ke bai. Unda mi ta bai? Na bo no sa. Mi tin ku keda den situashon ki mihó mi keda den situashon ku anto warda ku ora tur kos habri atrobe bai buska ki mi por hasi. E persona ku ke yega na meldpunt Guiami kon esaki ta bai? Nan por yama nos. Nos tin dos number. Awor aki nos tin un number gratis ku nos a purba di di lanser, pero tin un un tiki problema ku e teknik, esei ta sero ocho dos sero ocho dos. I tambe tin e piket, number di piket ta shete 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 dos dos seis tres. Mi ta ripití pasobra ta hopi importante pa hendenan tene e numbernan aki, sero ocho dos sero ocho dos. Si no ta haya oido riba e number ei, yama shete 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 dos dos seis tres. E hende ku ta bisa di no, mi no ke pa sa ken mi ta, esakinan tin un forma anónimo pa hasi esaki tambe? Yama e number, anto bo no bisa ku mi ke hasi anónimo, mi no ke duna mi nomber, mi ke advis kon pa handle, tambe ta bon. Libremente yama, nos ta duna yuda bo ku esei tambe. Señora Patricia, danki. Abo bosnan danki ku nos a e oportunidat pa bisa konta over di meldpunt. Guia mi. Durante e entrevista ku nos reportero a sostené ku abogado señor Michiel Bijkerk, el a indiká ku SVB ta bisa ku no tin sèn pa paga penshonadonan, pero sí tin sèn pa paga señor Martes, ku ta direktor di SVB, un salario di 1.1 mion pa aña. Di akuerdo ku señor Bijkerk, e salario di señor Martes no ta hustifiká pa un instituto manera SVB. Nan tin komprondé ku nan a i a m'a bisa tambe, si bo ta bisa hendenan ku no tin sèn, wèl, na promé lugá baha bo propio salario. E direktor ta gana 1.1 mion florin pa aña, ya kuantu añanan kaba mi no sa, pero esei ta un salario ku no ta no ta hustifiká pa un instituto manera SVB. Kaminda hende ta paga prima pa nan por haña nan penshun di bihes, anto abo ta kobra 1.1 mion. Kuantu hende mas ta kobra salarionan similar na SVB nos no sa, pasobra di señor Martes nos sa, pasobra el a sali den publisidat kaba. Pero nos por verwagt ku tin mas hende ku ta gana, por ehèmpel, mas ku 15.000 florin pa luna. Awor, di 15.000 florin pa luna bo por biba bon. E mente dikon bo mester kobra asina tantu miéntras ku bo ta na kabes di un di un instituto sosial ku t'ei pa duna tur hende, riku i pober, pero kon ku bai bini tur hende ta paga prima anto e ora bo ta haña bo penshun. Ta hende ku mester di dje. Ami no ta komprendé kon e gobièrnunan anterior a laga e situashon surgi asina ei, pero e t'ei, anto pa kuantu aña kaba mi sa. Djadumingo awor ta Dia Mundial di Salú Mental. Den e kuadro di esaki, DCTV a sostené un serie di entrevista eksklusivo ku Julius Hunta, e outor di un buki ku pronto lo ta riba merkado ku ta trata e tema di eksperensianan traumátiko durante infansia. Señor Hunta ta splika kiko ta adverse childhood experiences. Thank you very much for having me. I am I feel very honored to have this opportunity. Adverse childhood experiences refer to a wide array of difficult challenges that many of our children experience, and we know some of them. In the Caribbean, a lot of children experience physical and sexual and emotional abuse. They also experience neglect, community violence, peer victimization, etc. We have talked about these issues for a very long time in the region. What is interesting about adverse child experiences science is that for the first time, we are able to make connections between particular adversities that children go through, or a number of adversities, and link those to particular health and educational and behavioral outcomes. For example, there was a really important study which was done at Stanford University, headed by Dr. Nadine Burke Harris, who is a Jamaican Canadian American and one of the leading figures in the global adverse childhood experiences movement. That study found that children who experience four or more adverse childhood experiences, that is, who have experienced, for example, extreme poverty, physical neglect, sexual abuse, and peer victimization, that those children on average are 32 times more likely to have behavioral problems or to struggle in school, to struggle with learning. Den nos próksimo edishon estelar nos lo tin mas di e entrevista aki. Señora Marilu Buldak, fundadó di e grupo E Perlanan di Kòrsou, a konta nos di su persona i tambe di su grupo. E deseo tabata pa nan por a presentá aki na Boneiru, pero mirando e situashon esaki no por ta posibel, pero a hasi uso pa sera konosí ku otro músikonan di gruponan krioyo aki na Boneiru ku e meta pa tene nos ritmo kultural bibu. Marilu Buldak ta konosí komo 2016 kantadó mayó, anto banda di esaki mi a kanta den otro gruponan kultural ántes na Kòrsou, anto tambe awor aki mi mes tin mi grupo ku mi sa traha jingle, Festival di Tumba Hubenil, Seú, tur eseinan ta propio komposishonnan ku mi ta presentá ke mi for di durante di promé ku 2016 bini tur esakinan mi tin di presentá. E Perlanan ta poko un grupo ku ta konsistí di. Kuater dama ku mi ta konsiderá ku ta e perlanan. Un perla ta algu balioso. E tin su proseso ku ta tuma pa e por bai forma i bira un bunita perla ku bo por forma un kadena kuné, un armband ku a ta simbolisá un union pa ku otro, no. Sin mas perla Bo no por tin e unidat, e union, pa bo por bisa, ok, awor mi ta traha un kadena. No. Ta p'esei nos ta para p'e ku nos tin e ánimo, e brio i e kurashi i tambe e e amor, no, pa loke ku nos ta trese dilanti. Anto esei ta hasi ku grupo E Pèrlanan di Kòrsou ta shine, anto ta ofresé bosnan tur e piesanan aki. Ta asina ku nos ta konsentrá mas bien riba piesanan kultural, kual ta piesanan orígen di Kòrsou ku nos ta bisa dansa, wals, mazurka, tumba, seú. Enfoká riba e parti aki pa loke ku ta di nos no bai pèrdí. Mirando ku Kòrsou a bira multikultural, anto esei nos ta tene kuenta kuné pa nos yuda esunnan ku ta chikitu pa nan tambe por konosé nos músika i keda konservá i mantené esaki. Aki na Boneiru nos tin e ritmo krioyo, boso a aserká e grupashonnan musikal aki na nan kaba pa ser rekonosí a lo ménos? Aki aya nos tin kontakto si ku algun. Nos ke ta un tiki mas serka en bèrdat di nan pa nan konosé nos. Bastante un produkshon awor aki, Biba Dushi mes ki bo por konta mi djesaki? Aha, Biba Dushi mes ta un tumba kual m'a komponé. Esaki ta papia kompletamente over di e bida aya na Kòrsou ku den ki sirkunstansia ku bo por ta, ki momento nos ta mira e balor, e bunitesa di nos dushi isla Kòrsou kual nos tin na nos kurason. Anto pa nada nada niun hende ku drenta Kòrsou òf ku integrá einan no kita loke ku ta di nos. Einan nos tin ku para duru manera un pilá pa nos mustra nan ku esaki ta di nos. Televidentenan boso atenshon pa e sifranan di Covid pa awe ocho di òktober 2021. Tin 140 kaso aktivo di Covid 19 na Boneiru awe ocho di òktober 2021, di e 81 resultadonan di tèst ku a drenta, 13 a resultá di ta positivo. 30 persona a rekuperá di Covid 19 i tin kuater persona den hospital pa motibu di Covid 19. Televidentenan, asina aki nos a konkluí nos notisianan di Boneiru, nos ta hasi un transishon mesora pa nos notisianan di Statia. Despues di presentashon di e proyekto Best for Kids, konsehal Clyde van Putten tabatin preguntanan riba e finansiamentu di e proyekto. Temporary funding. And how temporal is this? Because I continue to ask those critical questions, not just with the government organization, but even a number of these private sector organizations where investments are being made. We know that at the higher level of education that there are certain monies given. The national government, I think, is responsible on behalf of the island in funding the curriculum and other areas of that, while the local government was responsible for the school buildings and the transportation and loans are being made. But because we talk about a temporal funding, I would like to know how temporal this would be and what amount are we talking. I see that we talk about Best for Kids, so it means that it encompasses Bonaire, Saba and St. Eustatius. So if we could get a breakdown as to what we would get, what monies are available and for the period of time on St. Eustatius, and what are the conditions? Are there conditions attached in this area? Is it in the form of a grant? Is it in the form of a loan? Or whatever, we would like to also get a breakdown as far. Komisario di Entidat Públiko Elida Francis a splika kon e proseso di finansiamentu di e proyekto aki ta organisá. What you have now is a situation where, because in the absence of the law, the funding continues so that we can have the quality of care that our children deserve. But once it goes into effect by law 2023, you have a more permanent situation where child care, early childhood stimulation, and after school care are anchored and secure. So it's not a grant as such, it's an investment in the children of our island. But as mentioned, now it's based on the local law. And then the 2023 law on federal level for all three islands will give us even more security than we have right now. Pa loke ta trata kontratistanan i arkitektonan lokal den e proyekto pa konstruí edifisionan pa aktividatnan di proyekto Best for Kids, Clyde van Putten a indiká ku e no por sostené e proyekto si lokalnan no ta inkluí. Different organizations have their independent boards and their management. So what it will be in the future. And seemingly you're running away from that question pertaining to the architects, because I haven't heard one single architect on the island stating that they was aware of the situation where a building had to be drawn, a design. So I would like to get an emphatic response from you where that is concerned. And I'm also asking you to further clarify the reason as to why the monies that will be paid by the parents, so the parents' input, why now it is going to be paid through SNV from RCN office. I am opposed to that. I must make it very clear because I believe that, yes, like I said, I welcome and I believe that there must be clear-cut supervisions, but I'm afraid that we don't take away responsibilities from the local government, because I am hoping that in the future, while there will be collaboration and cooperation between the national government and the local government and the entities, but I'm afraid when I listen to these type of situations that slowly but surely we are pushing the local authority, the local institutions aside and having a more centralized situation. And in keeping with the philosophy of my party and the vision that we have for this country, I am strictly opposed to those type of situations. Thank you very much. I televidentenan, asina aki nos a presentá pa nos notisianan di Statia. Permití nos un break i ora nos ta back, nos tin mas notisia.